Bonjour à toutes et à tous chez Cuisine Malé. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer pâtes brisées à la friture. Alors, pour cette recette, on a besoin de pâtes brisées. J'ai besoin de fromage de chèvre, un peu de viande hachée, de fromage que je l'ai râpé moi-même, un peu des épices, de pousses d'haricots, un peu d'herbe de Provence. Voilà tout ce qu'il faut pour cette recette. En même temps, on va préparer deux recettes en même temps, une avec la viande hachée et la deuxième avec du fromage de chèvre. مرحبا بكم في كوجينة مالية. اليوم باش نحضروا بال pâtes brisées، باش نحضر deux recettes en même temps. انا حضرت ال viande hachée، خديت اللحم مفروم وخديت الفرماج وحضر ال pâtes brisées حاضره، الحمد لله عندنا حاضره، تنجموا تحضروها في الدار اذا كانت تنجموا. خديت العروق نتاع اللوبيا كما تشوفوا، تنجموا تعوضوها بالفلفل ولا باي حاجة اخرى، اي خضرة اخرى. خديت شوية زعتر والفوح، تعملوا الفوح تحبوه انتم، وتبعوني تشوفوا ال recette نتاعي. Voilà mes amis, maintenant on va préparer deux recettes en même temps avec la même pâte et avec les mêmes des ingrédients. On va préparer, suivez-moi. Je mets des pousses et je mélange tout ensemble. Voilà, je mélange, c'est très facile. Après, j'ajoute un peu d'herbe de Provence. نزيد شوية زعتر. خلط المكونات نتاعي بالكدا. Je prends un tampon ou un verre. Voilà, je prends un peu de la viande hachée. Après, je prends une tranche. Je l'ai coupé de cette façon exprès. Après, je ferme comme je fais des briques. Si j'ai ce rouleau, c'est tant mieux. Comme ça, je peux fermer bien. Voilà, comme vous voyez. Voilà, maintenant, je vais préparer avec mon fromage. حضر الفرماج نتاعي، نحي له القشرة نتاعي، القا نتاعو. Je coupe mon fromage des petits morceaux. Avec le même tampon. Je prends un peu de viande, ناخذ شوية لحم مفروم. Voilà, une fois que c'est préparé, je prépare ma poêle avec d'huile végétale à la friture. حضرت المقله نتاعي باش نمشي نقلي ال feuilles brisées. On va commencer la friture. نبداو نقلو البريك نتاعنا كيما تراو. Voilà mes amis, comme vous voyez, notre recette elle est prête, elle est magnifique, ça prit pas, j'ai pas mis beaucoup de temps pour le préparer, surtout lorsqu'on achète la pâte brisée ou la pâte feuilletée toute prête. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. Vous pouvez remplacer la viande hachée avec du thon si vous voulez, surtout le jour de la fin de l'année ou le soir de Noël, vous pouvez préparer cette recette, elle est très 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 bien. J'espère que vous allez l'essayer chez vous. N'hésitez pas à vous abonner à Cuisine Mali. Merci beaucoup et à bientôt. كما تشوفوا صحابي وحبايبي ال recette نتاعتنا حضرت. ال recette ما تتطلبش برشا وقت وما تكلفش بكل بكل، نجمو نحلو راهو الورقه في الدار سهله برشا، ما تكلفش بكل بكل الورقه، نجمو اي واحد ينجم يحلها. نتعوضوا اللحم، تنجموا اللحم مفروم تعوضوه بالتن، تنجم تعوضوه بالعظم كيف كيف مسموطه وتترحوها ومعاه شويه fromage râpé، c'est parfait. ان شاء الله عجبتكم ال recette نتاعي وان شاء الله يا ربي تجربوها، خاصه في ريت راس العام نلوجوا على حاجات شايحه وما تطلبش برشا وقت وما تتكلفش زاده كيف كيف. ان شاء الله عامكم مبروك، كل عام وانتم حيين بخير، وان شاء الله نتقابلوا في recette ما احسن يا ربي، وبسلامه.